Uthando lwam kuwe. Uthando lwami. Ebumnandini. Ebumnandini. Uthando lwami. Ikronike wesibili sahluko se-20. Impi yakaMowabi neyaka-Amoni yaphuma kuyawuhlasela Israyeli. Jehoshafati inkosi yaka-Israyeli wahlelembisa kahle sive sakhe. Bahlabelela badumisa Simakadze bathi, Bongani Simakadze ngokuba umsa wakhe mkhulu ume kuze kube phakadze. Yohlala. Simakadze wabahambela baka-Israyeli wabapha kunqoba impi bangakayilwi njengoba sho njalo Hezekiya kuthi ingayesabi impi kuba inkulu ngokuba kuyo kunemkhono wenyama kanti ngakithi kunemkhono waSimakadze. Ngiyo lentsaba athi Davide lolungile uhlala jingwe inhlupheko kepha Simakadze umkhulula kuto tonke. Davide nakalandzisa ngembambosi yewentisisa uthi labalungile bayahluma njengelisundvu bakhule njengemsedare waseLebanon. Ngiyo lendzaba Petro athi, Nkosi, ngingasuka kwengiyephi ngoba emave ekuphila atholakala kuwe. Athi khama umbhali waseWeseli enkungwini ekufeni, phuma langa lekulunga angingene endleleni ngilubone lusindziso. Aze athi hamba.